Saichung selfish khaiwi nwng da chwlano nwng suchar khai thwino, thwipai khailai, o ma lai ar baksano mangala. Lachima man, ma pha se agio lachima mano. Je drugs la omoni kono future kwrwi. Chwng as a person chwng omno realization ma khainai. Nwng drugs lani bagwi rang kwrwi khai nwng tini ma phano buno tongno. Tani bagwi young generation rok drugs la. Omo situation ni purbo omo tongo je situation. Jerokom khai tilangdok thangdok situation rokdok. Omoni depend khai bo borok drugs lago. Aphak rok, aphak ari rok chaya mankhai logio baksa hemnai chanai. Rok bai chaya mankhai bo bongni kok khanagoi ba bo ei drugs no lago. Jotono bo sano chini borok rokno bo sano je please kaisa bo drugs ta ladi. Omno lagoi life o mungsa samneo agai mangkalak nwng tola se kalai tongnai. Nwng drugs lai ladok, but omni background o je nini family tongo, nini takhuk bukhuk jati masa tongo, bongni kokno bo kisa ma wanago, ma babio. Makhang rogo mungsa bo phunchiya. No problem. I'm natural. So, nwng lai drugs lano nini bwkha hing khaini bagwi, bwkha santi khaini bagwi, nini depression wngni bagwi. Omni karone je nini ma pha takhuk bukhuk rok kosto nangjak do, je ma pha, je takhuk bukhuk nono, je ma pha girani theke nono chaya nungya nono gorja khaika, je takhuk bukhuk nini loge baksa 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 nono support rwgwi phaika. So, bongni kok chinta khai, please kaisa bo drugs ta nwngdi, ta ladi. Nijini life no phiyagwi, nwng drugs lagwi, nwng suicide bo khaika, drugs lagwi, nwng ma phano kosto rwgwi, nwng tamo khai life o phaio ta, omoni bagwi je ma phano kosto rwni bagwi, attiyo sojon no kosto rwni bagwi. Firstly, priority dayo chini borokni, chini borokni ageo chini family chwng se ageo priority o kalaio. Aro uno borok friends wnglang boklai age supaya. First chini priority dayo ang le bwkha kawa myself, tarpore chini family. Sabo priority dayo phaima se tani bagwi aphak arini kok khanagwi tini imo gamse nini depression dur wngno hi nwng drugs ladi. Nwng se happy tongno tani bongni kokno khana tai. So ang nwngno suggest khaino je nini family ni kokno se kisa wanadi chinta khaidi. Ma phani dukho kosto no babidi. Because nwng saichung selfish khaiwi nwng drugs lano nwng suchar khai thwino thwipai khailai, o ma lai ar baksano mangala. But nwng lai bar bar o jinis dayo nwngwi paikhai, drugs lagwi paikhai, nwng aro kabang nwng omno lagwi lagwi tongnai, drugs lagwi lagwi thanai, nini life no pairwi pairwi thanai. Nwng thwi thangkai lai o ma pha aro o ani o basano a rutwi mangalak, omtwi hai situation wngnai. Social media digital jug ni mote kabangma net rogo bo ang nungo. Tini birok rok pho wnglang, tini yang chala rok pho wnglang. E drugs lagwi kobor hai kaiwi miling malang ma pha takhuk bukhuk siniya, omtwi kosol hai kai nungo. So, omono nungwi sobo lachima man, ma pha se agio lachima mano, je ma pha chaya nungya nono torwi rwkha. Je ma pha nono chayagwi lekha pora kosto khaiwi nono aswk jora borok girani nono gorja khaika. Nongno omtwi situation no nungwi bokse makhang kusum wngwi thango, makhang sakangni makhang no ula tango ma tilango. Je drugs la omoni kono future kwrwi. Depression no kalaikha, tini GA yakarwi thango, BA yakarwi thango. Tini ani family omtwi situation, ani ma support riya, ani pa support riya, ano arai hino, urai hino, buro koto kisu arai hino, urai hino. Jepho situation wngwi drugs la, jodi ekbar jodi drugs lago, lagano. So, omtwi situation dayo kalaio. So, boklai drugs lagwi, lagwi, lagwi thanai. Ang omno sano je ekbar jodi nwng jodi drugs lago, so bwkha kadi oro kuno future kwrwi, mungsa future kwrwi no. Ang omono sano future tongo, of course tongo. Nwng by chance nwng situation ni mote nwng drugs lakha. But future tongo, ang omni bagwi i kokno saka, nwng jodi omno yakarwi rwgo, nwng thik khai borok gam wngwi phaio hinkhai, of course nini future tongnai. So churuk borok le baksa ya, so ang jepho i kokno sa, je borok drugs la bini mapha atwi sojon jepho bono kok sai bujai, bo ni sike jodi thik wngya gam wngya hinkhai kaisa bo bono phaiwi thik khai rwma glak. So omoni bagwi chini borokni sob chaite omo wngkha je chwng as a person chwng omono realization ma khainai. Chwng jodi bwkha bai ageo chwng omono realization wngya hinkhai, sky kaisa bo phaiwi bono sai bujai rwma. Sai bujai rwkhai bo bo omono khunjur ekta bai khanawi aro uijang ta bo omono. Bo ageo borokni life ni omoi je ageo nijini bul no nijini chaya no realization khaitai. Nwng drugs lagwi le oro kunu future bo kwrwi. Nwng tini drugs lakha mani nini future pura nosto wngwi thanai. So drugs rok ta lajakdi takhorok bukhorok, ani friends, ani follower, je pho je jagani bo borok nai tongdok, so ang request khaio je kaisa bo drugs ta ladi, because oro kunu future kwrwi, nwng kalai se puk puk khai kalai tongno. Drugs lani bari khe problem khaino, drugs lani bagwi rang kwrwi khai nwng tini ma phano buno tongno, tini takhuk bukhukni ironi rang rutungno apha garini bai bulaino tulaino, omo aro situation kwbangma chaya se khaio. Chini ma pha rok bwsa bwtwi ni ironi mungsa bo bongni cha ba amtwi kwrwi bo ektai je chini bwsa bwtwi sok tongthok khusi tongthok, chini je icha cha ba tong omo chini churuk omo purun. Nokla omono nai eske chwng khai tani bagwi ma phano aswk jora kosto rwjanai, tini drugs lagwi, are khai bongno mokol muktwi siklai rwgwi, borokni sakao man somman kwrwi khai borok bai hinjakno sajakno. Tani bagwi sky aswk jora kap chaya khaijaknai. Je ma pha chini ro mungsa bo nangya. Ni sapto khaiwi chwngno hamjakma rogo. Ta chwng borok rok aswk jora ma phano aswk jora je khusi khai tong rwmaya de. So omni bagwi kisa nongnobo again and again, again and again ang omono sano je kaisa bo please drugs ta ladi, because oro kunu future kwrwi. Nwng ekbar oro jodi yathwi rwgo hinkhai bwkha kadi je nini future pura darkness dai thangwi paino. So na nini life o nwng kuchugo kamano nwng tola se kalai thano o jaga o. So omni bagwi kaisa bo please drugs rok ta nangdi. Chani video ni iro tongsinai, malaino next video rogo, nok bai jotono hambai, thank you so much.